Uffaleraangama issiaviga. Uffarfialu innarluutilimmut tulluarsagaanngilaq. Issiaveqartussaagaluarpormi namminerminut tulluarsakkamik. Tassani uffarluni iluarpallaanngilaq. Puussiaagamik taavalu nalinginnaasumik allaanerulluni. Nalunaarusiami ullumikkut saqqummersinneqartumi innarluutillit pillugit isumaqatigiissummi innarluutillit ilinniartitaanissamut tikikkuminarsaassinissamullu inatsit immikkut aalajangersagaqanngitsoq maluginiarparput. Tamannalu Maritap ilisimalluarpaa. Ugguuna ammukarluni kørestolini kappunnartarnermut apisimatillugu. Taava ajunnginnerpaasarluni uani taamatut ammukaatipallaannarlugit sukkanarnerusarami. Marita atuariarnermini nassartuaannakkani ullaaq manna aamma nassarpai. Ventetikkeqannginnama ugguuna qummukajaak oqoraassinnaasarpunga, taamaammat sukkasuumik qummukarniarsariinnaavakka. Ilinniarfimminut iserniartilluni. Kalaallit Nunaata Universitetia tamatua aamma innarluutilinnut tulluussagaanngilaq. Taamaammat iluaattarluni. Marita Sisimiormiuuvoq, Sisimiuniillu Nuummut aggustimi ilinniariarpoq. Innarluuteqarnini peqqutigalugu kommuninut saaffiginnissuteqartarsimagaluarpoq ikiorneqarnissi noqqaassutigalugu. Ventetikki ukioq kingullerli. Utaqqilerpakka saaffiginnissutigisarlugit. Soorlu uani takusinnaagipput Marita Qeqqata Kommunianut kiisalu Kommuneqarfik Sermersuumut ikioqqulluni noqqaassuteqartarnera. Allagaqaatit arlallit taamatullu ikiumut saaffiginninnerit Maritap aqqusaarsimavai. Taamaakkaluartoq kommunit taakkua marluk imminnut suleqatigiinniarnera ungasittorujussuuvoq. Maannakkulli ilinniarfia qimariarutsigu. Ikiorserneqarniarnera maannakkut ajorpoq, naalliunnarpoq, tassami erloqinarluni. Unamminartittakkamini majuartarfiit annertunersaat ilagaat. Ikiorteqqaarnanga isersinnaanngilanga. Siunissamullu neriuuteqarpoq. Neriuutigaara matut, majuartarfiit, privatillu, innarluutilinnut naleqquttunngornissaat.